Manipuri Paukong Anisuba Sarukta Mayambu Taram Nogsari Mamang da Sanzakiba Paukong Adudi Hindi, English amasong Manipuri gi Kontok ahum yauba Wahay ama haibiyu Paukong Pongba Maino Layrak haina Paukum Tabirakkiba sing Paukong sige asumba Paukong Pongbirakpani Ngasigi oiba anisuba tangkaki Paukong singadu amuk laukhatsari Ahanba Paukong da Pukri amagi mayayda mayur ama lay mayur aduda usek ama tongi ising hek laytabada usek ado paiki karino Paukong pongba thau yauba ngaliba podon ni suba paukongda second hand car amagi maman lupa lakh amani Nupa amana karado paisa amata bidana lauki karam nano Paukong pongba nupa aduna paisa amata thidana lupa oina lakh ama thiraga lauki banani humsuba paukongda ahal ama saisu duna torel amagi mapanda lai Turela do lana na bahonay anak pada nupi masa ama pisuba ui madudagi anubaduna nupi masa aduda hangi ibe ma turela se kadai waidana khara hena then bagi nupi masa aduna kumla ipu aidi khangde natau da hangu kari hairi bano Paukong pongba Nangda pai basai su aduna thillaga yengu haibani marisuba paukongda thawai panba amana thawai panba ama makhongdagi maton phauba khoktuna lauba saba karino Paukong pongba usingsa manga suba aroiba paukong se tabiu Superman ga asamba mioi amaga mityeng da khenari base karino paukong asigi asumba paukum ado comment ta phongbira u masigi asumba paukum mathangi ahum suba manipuri paukong da soidana phongjarake pumna makung asigi di aroi boina thagatsari